Nothing missing in the question. Answers are missing. Yeah. तू आन्सर चेक कर तूं कितें बरयलो तो. Venzi, all the time honorable member likes to create, everybody likes to create a big bogey of certain things. Here everything is mentioned and everything has been mentioned. Let him be very specific to what he wants. I'll give it to him. I have no problem. We want the details of the fees paid which you have not put. All your Sir, information is falsifying. Because sir, हांव एक Your general- information is falsifying. general Your सांगता. information is आमी not sir mentioned. सगळें दिलें. आमी आतां समजा 9 कोटी सुमार बिलां जाली. आमी जे आतां पर्यंत पे केल्या ते एक 5-6 कोटी रुपया आमी पे केल्या. तेका एक्झॅक्टली स्पेसिफिकली कितले आमी आमकां आमचे बिलां वयर काडल्या ते लिगल कंपनीन आनी आमी कितले पे केल्या, तुका हांव आयज दिता, एका पयलीं दिता. ना, तूं एका पयलीं केन्ना दिना. पोस्टपोन केलो, पोस्टपोन कित्याक केलो? फोन केल्यार Why haven't you got these details? पयलीं कशें केलो तुवें? पोस्टपोन कित्याक केलो? One minute. These people have got a. What do you mean these people? One minute. Sir, eh, these one people minute. आयक रे eh, साहेबा. this is a language, these तुका ते people- व्हडल्या आवाजान ते रॅली न्हू ती, ती असेंब्ली ती. म्हाका आयकपाक येता people तुजें कितें आहा तें. व्हडलो आवाज आनी ना, ना, व्हडलो आवाज म्हणजे आयकपाक येता. हांव बोब मारू? मार तूं. तुका आयकपाक येवचें ना मागीर. अरे, आपको गोंयचो लोक अरे, गोंयचो लोक सोड, गोंयचो लोकांनी हे answers जाय आमकां. We need answers because BJP हो सरकार. आपण हे जे कोट्यांनी पैसे जे माफ अरे, केले, कोट्यांनी पैसे केले, व्हडले करू हे नका, हिसाब फकीर. जाय speaker sir. Speaker sir. DCP department is doing maximum fraud. Like Speaker sir. Speaker sir. No, serious I point of order. Please second ask time Mr. We are asking Sir this the question आणि question. आमकां आन्सर मेळना speaker sir. No, no, Speaker every sir. Time this is happening. I same want to raise a minister, point of same order. Department. तो जाय आणि ते chief fraud minister करता action घेवपा जाय. आणि हे इलेक्शनाची तयारी करता. इलेक्शनाक तयार करता. आयक, इलेक्शनाक आप दिवचे ना, alliance तुमचे जावचे ना आणि alliance करपाक आनी दुसरो बसता. आपाचे जाले दिल्लीत धर. Because sir, Sir, election I don't think I want to answer this question if he is going to He be should stay on debating the for the topic. issue. Election. Very specific. अरे, आयक रे, विजय, टेन्स कित्याक जाता? टेन्स कित्याक जाता तुका बरें तें. अरे, हांवें सांगलें तुका पयरूच, तुमी जेन्ना हात वयर उखल्ले हे तुजे घात करतले म्हणून. तूं आमचे हात धर, हांव तुका धरता आनी हाडटा ह्या सायडीक. Speaker sir, Speaker sir, एक आनी minute. आनी तूं आमच्या सायडीक.